Guys, silo sé Solaikati tokké video sém miss tayé. Video sém first tokké last dé skip mapé kalangka. Asol ortho dém bujiyé. Mising réngam besi deri yoma, video sém start lapai. Sé ektangok Solai. Sar pura sar adung. Dormang. Kintu sé duidal ko. So, doying buji dubo pada. Édém supak video sém kalík polai. तो चलिए शुरू करते हैं। Nokké sin tani kamang, ngolukké sin tani kamang rasa. Silanya ai. Édém min ngosin mal dungane. Gapir dang ngokké sé. It's the motherfucking D-O-double-G. समझ रहे हो? Asin doying ko kepolai. बहुत तेज हो रहा है। Okko, asin doyingé, asin doying kémompen ngo. Akon doying dém kídang. कर दी। हाँ, मौज कर दी, वाह बेटे, वाह। Sim suro amme, ommang pas soi jongko dudak gomé, duk duk ko, ngo kako kan non, akon sé magel dugang gomé ngo. Aina ajjoko doijo dori potopen. Ngo supak bong langkan maraman. Ngokké akon nangal kinpé émmílo ngom turpé mainam pai mada. No ajjoko du potopen. Ngokké élé ommang annyi ko dagdaman. Nokké bíddík lomna ngokké supak atér gílídan kabon. Élé upang ngom pisiri élé gogi kubong. Hey! No sak neng ladilo. Lilima in. Élé kai supak je sabom dag ngo upang nom phone do supo mao. Sugam phone ye ku sugam. Soyo nung denga. Sekoli dudak so no okum pasuran. Nakati dolam, nakati dolam, gídobo, dugiye gubo. Dakubo, duk dakubo. खत्म। Bye bye, Tata. Odokké guys, nolu sékosin mamur mayoka. Ngo dé Jili Omé roast dung émna. Sé roast video ma, just entertainment video mane nolum yirmonam laga ngo video sém bonai. Nolu yirdune yirman please comment box o jonailang. Okay, Jili Omé YouTube channel lok link description do bil mata guys, Google kalangka ekdom moja moja video bonai da, ngo kala yirkak sul dudak bík video. So, ngo sinne yirdak. Odokké nolu sin yirpai mala. Émpil video sém bonai dung. समझ रहे हो? পৰকটো মই কপে কৰিম। Ma, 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 ya, ya, édémpé lumang. Oxomiya pé. Sémpé min ludang. মই কুকুৰাটো বেচিম, আপুনি কিনিবা নেকি? Émna min ludang né. Nokké démpé lumang ya, ya. Guys, yayok agom lunam. Aru agodop talík pola je. Bíddík Oxomiya agom lujoda. আছে, আছে, আছে। Línato বামত আছে। Mising tani sin. Dekko English Hindi kinné dekko tani dungabdung. Ngoluk yayo bako lekelok sobabom bomna dung. Édémpé sobabom mul kabo maida yaya. Ngoluk Mising réngam sém ammi yirkaida nokkémpé agom lumílo. Yakanato বামত আছে। পকৰা পকৰিটো কপে কৰিম, এইটোৱে কতেবেলে আছে। Bah, bah, yaya, lujongi Oxomiya agomém. Ngo talla beus. Aru agodop talík pola joko. এই বুঢ়া দেউতা আছে নাই? বুঢ়া দেউতা, তাকে সুধিলে ভাল আছিলে। মোৰ মজুটো গৈছে জংঘলৰ ভিতৰত। টানা টানি কৰি আছে, ওপৰত এটা, তলত এটা। Mane, tato bí yayoném magetola jongol olop gíkang. Jongol olop gíketola uporot eta, tolot eta. Mane, émpé gíketola tíkdu bona, jikunu mane bostu ngambém. समझ रहे हो? So, Mising réngam nolu sékosin ngo mamur yoka, comedy video, just yayo bí mane ngoluk Mising réngam sém madira dona kírém yirmopé émnapé ké video sém motak. Ngok yirnam mane nolu sin yirpé lagidak émnapé ngo sin video sém bonai dung. Yayo bí dé mipa agom lukin mang émnam dém ngo mamang. Bí sin mipa agom lukin dak, kintu ngoluk Mising réngam sém yirmonam légapé pak bí comedy dém bonuk. Lékosin ekbar ko mokabong, take, take. তাকে, তাকে। তাকে? তাকে লাগে, আধা নালাগে, গোটেইটো লাগে émnam dém. Katungai bapa guys. O, édé bul lagidang ngoluk Mising réngam so. Lagidang mane kapil lagidang né ngoluk Mising réngam so dekko madirné tani kadak. Sé video kírém kapasu émílo tani mapodak. Émpila émpin lagidak. Je ngo sémpé luma je nolum je Mising tani mipa agom lukin mang émna. So ngoluk Mising tani dekko mipa agom lujodak, Hindi English agom appíngém lujodak, lukindak. So bhal lage sémpin comedy duye mílo. So aipé madak, odokké video sé sido ko abai guys, video sém kapé katon kapé kaman appíng comment box ot jonailang, odokké video sém kapop katon like, comment, share aru Pan Masala 2.0 sop sekai notun pé gadu mílo subscribe nam dém ekkebare mitpancho. Please guys, subscribe lang, 1K gípam na dubong. Bye bye guys, appíng séko next video do.